Bhí gcuimh go léir a chairde. Is mis cionat agus tá mé chonaí I níosceart na Spáine. Is mis Gwen agus tá connaí ormsa I South Bend, Indianas na Stáit America. Agus tá mé ag dul ag déanamh Comhrá do Seachtain na Gaeilge. Bain soltas. An docha tú go dtí an céilí de chédaoin seo chun a híle. Chucky, le cúda dé. Tá ticéid ceanathe agam, cibí ar bith. Rachamid an le chéile mar sin. Ceart go leor, bhuaigh mé leat ag an siopa leanaí ní. Bheidh sé sin ró lua sílim. Ró lua? Agus céim fá? Ní bheidh an chuideachta crunne isteach ag an am sin. Ceart go.